Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 February ni 25 tlawngkai ni thum zan ahcun Myawaddy bazar kai ding mawtaw ralhrang drone in bom an thlak ih mi paruk an thi. Kyaukphyu ah AA kut in ralhrang 20 tlun an thi. Khin U ah inn ur hmang ralbawi Caw Kuku U an kap that. Hanthawaddy ah ci cuai khat ah 80,000 a man, Pyusawhti pawl ration an cat lak cuarco. Aizawl Ṭhuampui veng ah number 4 an kai, hramlak ih an thuhmi an kai bet. Cun leitlun thuthang ah India le Japan ralkap raldo an zirtlang timi thuthang le Brazil ram leimin ah mithi 30 an kim zo timi thuthang pawl hleiah a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Myawaddy bazar kai ding mawtaw ralhrang drone in bom an thlak ih mi paruk an thi. Karen ram Myawaddy peng sung Kyaukhet khua ihsi Thailand ramri khuapi Myawaddy ih bazar kai ding ih feh Hilux mawtaw cu ralhrang ralkap pawl ih drone in bom a thlak ih mi paruk a hmun ah an thi, tiah tualsungmi pawl in an rel. February ni 24 ni simlam nazi 1 le khuai hrawng ah a si ih, Kyaukhet ihsi Myawaddy bazar kai ding an ra feh kha, Lekehkaw khuapi kiang Yatigu khua an thlen fangah ralhrang ralkap pawl ih drone in bom a rak thlak ih, cuih Hilux mawtaw par rori a va tlak ruangah a hmun ah paruk an thi cih, hriamhma ngah khal mi panga an um. Drone ih bom an thlak thluh vetein ralhrang ralkap pawl hin meithal khal in an kap peh, tiah mit ih hmutu tualsungmi pakhat cun a rel. Ralhrang pawl drone ih bom an thlakmi hi Hilux mawtaw parah hin tualsung mipi lawng si loin DKBA mipi ralkap khal an tel ih pahnih an thi, tiah ramsung media hrekkhat pawl in an ngan. Hi thu ah DKBA lam cun thusuah zianghman an tuah hrih lo. Tuih an bazar fehnak zin hi Mekane Palu Kyaukhet hramlak zin tluan a si ih, a kiangkap khuate pawl in Myawaddy khuapi ih an bazarnak le pursumnak zinpi bik a si. DKBA mipi ralkap pawl khal in hi zin hi an zawh ṭheu, tiah an rel. Hi hmunram ih Yatigu, Palu le Minletpan khua pawl lak tumin ralhrang ralkap pawl in tu hi operation an tuah laifang a si. Drone in bom an thlak, vanzam in bom an thlak, meithal in mi an kap, cuih hleiah kepal bom khal a ṭihnung um ruangah tualsung mipi pawl hi zin tluan kan zawh ding khal a si le ralring ten veivak cio kei uh, tiah tualsungmi ralrinnak an pe aw ton, tiah thei a si. DKBA pawl hi 2010 le 2015 karlak President U Thein Sein ih san lai ah khan Kawl ralkap thawn kahcolh lungkimnak NCA hmin rak khentu an si ih, tuih ralkap ih thuneihnak an lak hnu khalah Naypyidaw ah ralkap council thawn an rak tong aw phahphah ṭheu. Kyaukphyu ah AA kut in ralhrang 20 tlun an thi. Yakhain ram Kyaukphyu peng Tainchawng khua kiangkap ah February ni 24 zingah AA ralkap pawl ih ṭankhawhnak hmun run nawr sualtu ralhrang ralkap pawl AA in cilh ton in an rak nuai ih ralhrang ralkap 20 tlun an thi, tiah thei a si. Ralhrang ralkap thazaang a zat tel an si ko. Khur khua le ram umtu dan an thei tawk lo maw ziang hen ha, an ra tla fual ngah pang ih kan rak kulh. Cilh ton in kan rak ṭhuat ciamco ih mi 20 hnak ih mal lo cu an thi fel. An ruang cu an let phengpheng, tiah ralram ih thuthang hram pakhat cun a rel. China project tumpi a umnak Kyaukphyu peng hi ralhrang ralkap pawl in an kut sung ih ret thei tengteng tumin ralkap lak tharmi a tomtom ih run kuat in AA control area pawl cu kakip in an nuai. Arakan Army AA counter attack hnuai ah ralhrang ralkap pawl cu nitin in ziangmawzat an thi, an ṭia beuh. Ralkap council hin vanzam hleiah santhar drone pukpi le lawng ralkap pawl thawn ṭan an khawh nasa. Ralram ih an cangsiat luar kai caan ah mipi umnak bat in bom an thlak hrim ṭheu ruangah tualsung mipi pawl ralring te um dingah Arakan Army AA in an sim than. Khin U ah inn ur hmang ralbawi Caw Kuku U an kap that. Sagaing ramṭhen Khin U peng sung Khin U khuapi ihsi Yi U fehnak zin tluan ah mipi neihsiah laksak hmang le dawr, inn le fangrialnak khawl ur hmang zet ti hminthang pa ralhrang ralbawi Caw Kuku U cu ral hmai ah mipi ralkap pawl in an kap that, tiah thei a si. February ni 24 zing vangpek zinglam nazi 6 hrawng ihsi khan Khin U sizungpi bukhuar ralhrang ralkap 40 rual cu ralbawi Caw Kuku U in a hoha ih Khin U ihsi nitlak lam Yi U fehnak tluan ah rallam sial in an pok suak. An fehnak lamzin tluan ah mipi neihsiah an la, inn, dawr, fangrialnak khawl ti pawl khal an ur so phah vivo, tiah an rel. Khin U peng mipi ralkap ṭangrual pawl in lamlak ah bawh in an rak kap ih, nazi 1 ṭha hrawng an kah awknak ah ralhrang ralbawi Caw Kuku U cu an kap that. A kut hnuai ralkap pakhat khal hriamhma a ngah ih, an kut sung ihsin MA1 meithal zun khat an laksak. A hlan ih Shuibu le Khin U peng rak uktu Captain Min Htet do awknak ih a thih hnu in 2025 kum September ni 22 ni ah a ai rawl dingah hi ralbawi Caw Kuku U hi an hun tauhmi a si. Anih hi a hlan ahcun Yangon ramṭhen ke ralkap Brigade 4 ih rak ṭuan a si. Khin U le Shuibu peng a ra thlen pek ihsin nan khua ka lo ur ding, nan inn ka lo nawhkangsak ding, nan thilri ka lo laksak thluh ding ti hi a kaa ihsin a suak ringring ih mei ur Kuku tiin a hmin kan phuah a si lawm. Tuiṭum kan rak kahnak ah a thi ih an kut sung ihsin meithal zun khat kan laksak, tiah Khin U peng Pa Ka Pha ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Hantawari ah cicuai khat ah 80,000 a man Pyusawṭhi pawl ration an cat lak cuarco. Magui ramṭhen le Sagaing ramṭhen ri tawknak Gangaw peng le Kali peng karlak cekci um Hantawari le Myaukhayan khua ah fangfai, siti, ci, ngapih le eicop thilri man a kai zet ih ci cuai khat ah hin Myanmar ciat 80,000 rori a man. Shui U dawng kuak tom khat ah 60,000, kuhva rah cuai khat ah ting khat ṭha, ṭhangiah cuai khat ah 60,000 a man, tiah tualsungmi pawl in an rel. Hantawari le Myaukhayan hi inn thawng tel khua an si ih USDP party thazaang an cahnak khua an si. 2021 kum ih ralhrang ralkap pawl in thuneihnak an run lak ihsi khan ralkap council tha an rak pe. Ralhrang ralkap pawl in meithal an hman, training an pe ih an khuahnih in Pyusawṭhi khua ah an cang ta. A pek ah kha cun an thazaang a cak in an sual zet ih an kiangkap hmunram pawl ah meithal rinsan in duhduh in an tal pawlawk. Sualmawh nei lo mipi khal an that rero men, an inn an ursak, an thilri khal an lonsak rero. Tuihnu lam dothlengnak thazaang a rung cah vivo hin hi Pyusawṭhi khuahnih hi an hran tang ih ruk khal an ru thei nawn lo, mipi neihsiah khal an ram thei nawn lo. Mipi ralkap in an pherhcarnak hi a rei thlang ih vanzam ih a khat tawk ih an thlak ti lo ahcun ration an cat lak cuarco. Ralkap council in helicopter le vanzam ih ration a run thlak sun khal a lak ih thlak si lawn man nei in an hun zorhmi a si. Tuihnu lam deuh tla hi cun thlak khal an run thlak thei nawn hrawt lo. Pyusawṭhi sungkua pawl cu an run thlak sun ci, ngapih, fangfai lei dingin a sangsang ten an tlar hnelhno ṭheu, tiah Pyusawṭhi sungkua thawi naivaimi pakhat in a rel. Hi Pyusawṭhi pawl le ralhrang ralkap pawl tuar loin tualsung mipi tam sawn cu ral an tlan thluh zo ih 2024 le 25 kum hnih sung hmanah khan sungkua 3,000 leng ral an tlan. Tlan thei lo ih tangsun pawl khal Pyusawṭhi hruaitu pawl in an kut hnuai ih ralkap dingah an la ih tlan thei lo dingin tu hi an kil ṭengṭeng. Caw le na khal ding, lo ṭuan ding ih pawnperh ding an um hmanah ralkap gate ih an hmatpung ṭin ID card hmuh ta fekfek in hmin an khenter ta lo cun suahvah an awih lo. Hi Hantawari le Myaukhayan khua pawl hi a hlan deuh ih video rapthlak zet viral mi mipi ralkap a nung lai in thingkung ih thlai ih ur thattu kha an si. Aizawl Ṭhuampui veng ah number 4 an kai, hramlak ih an thuhmi an kai bet. CADS le Excise ṭangtlang in number 4 a hlawm ih la lut ṭheutu Aizawl Ṭhuampui veng ih Vanlal En a kum 43 mi cu an cennak inn ih an kaih thu tualsung media pawl in an run tarlang. February ni 23 tlawngkai ni khat zan ah khan Central YMA hmalaknak in City Branch YMA zone hranhran ih ṭhen awmi ih zone pahnihnak pawl in Tic Tac dur paruk khat number 4 an kai. CADS in a neitu an zingzoi vivo tikah Myanmar ram ihsi number 4 a hlawm ih la lut ṭheutu Aizawl Ṭhuampui veng ih Vanlal En a a si thu an thei. Vanlal En a thu an suh tikah a zuar hlei pawl a retnak a rel duh lo. A nupi an hleng sal ih number 4 hawng hnih cu commode sungih a hlon thu a rel. A dang pawl cu an unaupa Lalrinkima kum 49 mi in hramlak ah a va ret tiah Branch YMA, CADS le Excise pawl hnenah a phuang aw. CADS, Excise le Ṭhuampui Branch YMA ṭangrual in hramlak tawngpadap in an dap ih tui video ih kan hmuh vek hin hrambuk lakah number 4 hawng hnih an hai suak a si. India le Japan ralkap raldo an zirtlang. Kum 7 kimcam India le Japan ralkap raldo zirtlangnak military exercise cu 2026 February ni 25 ah Dharma Guardian 2006 ti hmin pe in Uttarakhand State, Almora District, Chaubatia khuapi ih Foreign Training Node ah military exercise an nei thok tiah thei a si. Hi ram hnih raldo zirtlannak hi February ni 24 ni ihsin 2026 March ni 9 ni tiang nei peh ding an si. India Army aiawh in Ladakh Scouts pawl an ra poksuak ih Japan Ground Self Defense Force aiawh in Infantry Regiment 32nak an ra pok ve. Ram khat ihsin an rinsanmi ralkap 120 veve an thlah. Japan ram le India ram ah kum tin a haha tein an tuah ṭheu ih tuikum 2026 hin kum voi sarihnak cia a si. Brazil ram leimin ah mithi 30 an kim zo. Southeast Asia hrawng ih ṭhaltir ni khuacar rero a si lai ah Africa khuamual ih Brazil ram ve thung ahcun ruah tak zet a sur ih tufang hi tilian le leimin tlungin siatralnak ziangmawzat a thlen a si. February ni 25 ni ahhin Minas Gerais State ih tilian le leimin ruangah theihfel cin hmanah mi 30 hnak ih mal lo an thi zo. Mi 39 an hlo fawn. Mithi an tam biknak hi Juiz de Fora a si ih mi 18 an thi, Uba ih mithi zat hi pasarih an kim zo. Brazil ram san thuanthu ah hin tui February thla ih hi tluk ruah tak hi a um dah keel lo ih Juiz de Fora ih ruah tak lam hi inci 23 rori a kim. Lihong luanglut pawl tiva a tlem in an tlem lo ih an liam. Juiz de Fora vial hmanah inn 12 cu a fen hlo zo. Tilian le a kentelmi khuamin ruangah tu hi Juiz de Fora ih mi 440 cu umnak ding hmun hman an nei lo. Tlawng ziangmawzat an khar ih zinpi tam zet an phit. Meiphalh bu ih hnaṭuanmi 140 hrawng in hauha in tilian le leimin lakah runsuahnak hna an ṭuan rero. Brazil lam khalah tu hi ṭhal dengdere lai a si thotho ih National Institute for Meteorology cun state 14 ah ruah tak le tilian leimin thei ralrinnak an pe. Brazil ram ah hin 2024 kum ah khan tilian ruangah mi 180 ihsin 200 karlak hrawng an rak thi ih Rio Grande do Sul ih leimin ruangah mithi 15,000 tlun lai an rak kim. A nikum vek 2023 kum khalah São Paulo tipikap tluan ah lei a min ih mi 65 in an rak thih phah. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak hrangah cun ni thlasiar dan dangdai deuh ram lo le miphun pawl thuhla kan hlawm aw ding. Tu hi AD kum 2026 February ni 25 ni a si tai. North Korean pawl ih Juche calendar ah cun 2026 kum si loin kum 115nak lawng si nuar no fang. Kawl kum siar asilole Buddhist kum siar in teh, tuikum hi kum ziangzatnak le ziangzatnak saw si ke. Pahnih ka relnak san kha April thla hin anih cu kum a thar ruangah Gregorian calendar ih kum khat kan timi hi Kawl kum kum hnih in an karceh ringring. Kawl pawl le Korean pawl lawng lem, kannih Chin ni thlasiar dan tein tui February thla hi ziang thla saw si ke. Kan dungṭum ah khan comment-nak ah Vau thla ti run phi dik cutco kan tam ih a lungawi um nasa. Calendar ni thlasiar dan thu hrimhrim rel ding cun ka thawt zawng a si thawn saupi rel ding a um. Tuiṭum ah hin cun khi North Korea calendar khi kan run hmuitin deuh ding ih tawi takte rel kan zuam ding. Lai thlasiar dan in January ihsin December tiang kan sal tlang ke aw. Meisen thla, Vau thla, Satuah thla, Fangno thla, Thawilak thla, Tualbawm thla, Tan thla, Fanger thla, Vansar thla, Kut thla, Tharcaan thla, Nimkut thla. Kan thiam ṭhuk ṭhau ti uh law. Ka thluk dan ah dik lo a um tengteng ka zum. Upa le fangthar thuthei deuh pawl khan zaangfah tein comment-nak ah in run sim hram uh aw. AD kum 2026 kan ti lai ah ziangtin saw North Korean kum siar cu kum 115nak lawng a si thei nuar no ke aw. Tui Kim Jong Un lubak dictator pai a pu dictator thotho, tui santhar Sakta Korean lalram dintu an timi Kim Il Sung ih suah kum 1912 ihsi an siar thok ruangah a si. Egypt pawl hin calendar an rak nei hmai bik ih The Egyptian Calendar tin an ko. Tui kan hman laimi hi Gregorian Calendar tin kan ko. A san cu Roman Catholic RC Pope, Pope Gregory the 13 ih hmin cawi ih bunmi a si ruangah The Gregorian Calendar kan ti. Mirang aw phawi deuh tuk maw? Gregorian Calendar. Thuthang thannak aw phawi ṭongkau seh le thuthang cahram, irhsit cahram, theihkauhnak tivek kan rel caan ih kan aw phawi kan ṭongkau seh pawl an bang aw thei lo. A calai phun ṭhen dan genre hrimhrim khalin an dang dei ih theihfim calai le thlimthluai calai tin an ṭhen aw. Curuangah a hmaisa ih thuthang pasarih ka thannak awki kha ka keng nawn lo ih in rak theihthiam sak ka beisei. Kan thupi lamah aw, tuikum hin Juche calendar ih upat lam cu kum 115 vial a si lai. A tuakto dan, a ṭuat dan ol zet a um ih, tuikum 2026 hi Saktakuria calendar, Juche calendar ah kum ziat so a si ding ti kan theih duh le, 1911, 1911 kha va hlon mai aw. 2026 ah 1911 na hlon asile 115 tang ding. An hruaitu Kim Il Sung ih suah kum ngaingai 1912 ihsin an hmang thok tinak cu si riai lo. 1994 kum July ni 8 ah khan Kim Il Sung a thi ih, a thih cam kum 3 kimnak cekci 1997 July ni 8 ni ihsin amah hngilh lonak ah Juche calendar hi North Korea an hmang thok. Sinain rual a pawl tuk lem lo si ding, anmah lala in a dungah Mirang kum le Mirang thla hmin khi bracket in an ngan ringring. Cangan dang ih ni thla an ngan caan lawngah si lo, an calendar par rori ah cucu a cuang. Pinkhungzi ṭong takin mi lak tlang lo me lai. Tulai cu IT san, media san a si, leitlun ah mi rual a pawl lo tuk ih, official thil, media, public document ti vek, ramleng le leitlun dangdang thawi pehtlaih awknak thil an rak hmuh ve dingah an zahpit deuh a si cu ka zum. Kum 27 sung lawng an hmang pai ih, nikum kum hmaisa 2024 kum ihsin an hnong sal. Hrekkhat rel dan ahcun tui Kim Jong Un hin ka pu hnakin kei hi ka cungnung in thil ka ti thei sawn, ka hminthang sawn a ti duhnak ah a pu ih hmin keng ringringmi thil kha a hlon hrim a si ding an ti. Amah va suh cia um lawi a dik maw dik lo cu ka rel ngam lo aw. Korea miphun hin Juche calendar lawng maw si an neih? Si hlah e, Dangun calendar timi an nei lai. An Dangun calendar tla cu tui kan Gregorian calendar hmanmi hnakin a tuan khuakhua. Tuhi kannih 2026 a si ih, Dangun calendar ahcun 4359 kum daih a si. Eheu. Jesuh ih suah hlan khuapi BC 2333 kum ihsin an siar thok. Korean miphun pawl ih thuanthu roling sungah hi BC 2333 kum ah hin Dangun Wanggeom timi in Gojoseon timi Korean lalram hmaisa bik a rak din tiah an simsawng aw ṭheu. Korean tikulh sungkua, Korean Peninsula ih a tlun lamah khin cuih lalram cu a rak tauh si hmang. Hi lalram rak dintu Dagon Wanggiam hi vanram tupa asilole savom fapa tiah an ko ṭheu. Sakta Korea in Juche calendar an hman hnohno lai ah, Thlangta Korea lam ve thung ahcun hi Dangon calendar hi 1948 Myanmar Independence ngah kum ihsi khan 1961 kum tiang an hmang. Cuih hnu cu an paih ve ce lo si ding. Rual pawl lo, hawi zawng lo, mi lak tlang lo tuk thil hman hi cu a zonzaih thlak ngai em si lawm. Kawl pawl ih Tatana Tekeret an ti vek hin Korea lawng si lo, ramdang khal in tuih Gregorian calendar hmang lo hi an um lai. A pakhatnak ah Ethiopia ram Gregorian calendar an update hlan ta kha an som ih, kum khat ah thla 13 a um, thla khat ah ni 30 vivo an ret ih, thla 12 thla tiangah ni 360 a kim. A thla 13nak ding hrangah ni in daih nawn ta lo, ni nga an ret top mai. Cule tuih kan calendar ih leap year, ni thuah kum kan timi ah hin cuih thla 13nak ahcun ni ruk an vun hmang ih ni khat an bet a si cu. Ethiopian calendar hi cu tuih kan hman reromi Gregorian calendar hnakin kum 7 8 hrawng vial in a nauta. A pahnihnak ah Iran le Afghanistan khin Hijri calendar an hmang ve thung. Solar Hijri calendar tiin an ko ṭheu. Solar kan ti cu ni tinak a si ih, thlapi par ih hrambun ih ni thlasiar an um, ni par ih hrambun ih ni thlasiar an um. Pathumnak ah Nepal ram khin Nikram Samvat timi calendar, Hindu pawl ih ni le thla par ih hrambun ih ni thlasiar dan an hmang ih, culo khal calendar dang pakhat an nei lai, Nepal Sambat timi calendar. Cun Thailand le Myanmar hi cu an bang aw ding ka zum. Buddhist kum siar in an siar ih, thlapi par hnakin ni par ih hrambun deuh a si thotho nih khal hi. Khi Ethiopia pawl vek thotho in Japan le Taiwan khal hin an pupa san ihsi an run sommi tuih kan calendar hmanmi thawi bang aw zik dengdeng hi an ni thlasiarnak calendar hranpa in an nei ve. Saudi Arabia ram khin tuih kan Gregorian calendar thawi bang aw zik dengdeng an ram zungpom calendar hranpa te an nei ve. Santhar hnu ih an phuahcop si ko ding. A hlan ahcun khi a tlun ih Iran le Afghanistan ih an hmanmi Islamic Hijri calendar khi si an rak ṭawm. A sau tum tuk lala, hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing lam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang tharhlam thawn tonawk kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zatein ihmuh thaw mang ṭha ṭha cio uh law.